Кешеләрдә мәрхәмәт югалһа, йәмгыятьтә бердәмлек, ярдәмсылык туктаһа, тәү сиратта тормыш һынауҙары ҡаршыһында япа-яңғыҙ ҡалған ҡаты сирлеләр зыян күрә. Әлхәмдулиллаһ, ислам тәрбиәһе быға юл ҡуймай. Динебеҙ сирлеләрҙе, етемдәрҙе ҡайғыртырға, мохтаждарға ярҙам күрһәтергә ҡушты. Һөйөклө пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәсәләм дә беҙгә сиргә тарыған кешене тынысландырыу, уның күңелен күтәреү зарур тип өйрәтеп ҡалдырҙы. Ислам ҡануниәте шәриғаты буйынса ярҙамға мохтаждар исемлегенә һәр ауырыуҙы индергә мөмкин. Шуға күрә сирле кешенең хәлен белеү, уның ихтыяждарын ҡәнәғәтләндереү һис шикһеҙ Аллаһҡа яҡынайтҡан изге ғәмәл. Баймаҡ районы Таһир ауылынан Мәрйәм Байраҡаеваның иһә һәр көнө ошо изгелектә, сөнки сырхауҙарҙы бағыуҙы ул үҙенең эше, көндәлек хеҙмәте итеп һайлаған. Ауыр эш. Шуға ла мына сиделка урыса була, беҙҙеңсә ауырыуҙы бағыусы, ҡараусы тип әйтһәк тә була. Шулай кешеләрҙе табып булмай, бик һирәк. Мына әлеге ваҡытта мин бер апайҙы ҡарап ултырғайным. Ул апай постелдә ята, Гүзәл апай. Ул үҙе уны мына Исламский университетта Марданова Айгөл тигән ҡатын уҡый инде. 3-нче курста уҡый вечерныйға. Мына ул апай менән иң беренсе танышҡан, иң беренсе ул уға намаҙ өйрәткән, сөнки үҙе уҡый. Намаҙ өйрәткән ул апайға. Шунан ул апай шу намаҙын уҡый әле ул. Көнөнә 5 намаҙын ҡалдырмай уҡып ултыра. Шунан өйрәткән мына. Шунан ул әйтә, мына миңә шул мосолмандар оҡшаны, улар һәйбәт тәрбиәләй ти, улар мына грубый түгелдәр, әҙәпте, иманды, сабырлылар ти. Шул мына миңә мосолмандар килһә ине сиделкалар ти, шул әйтегеҙ ти. Шунан мосолман сиделкалар мәйтәм беҙҙә йәштәр күбенсә бәпәйҙәр менән ултыра, семья үҫтерәләр. Ауылдарҙа бит уже мәсеттәргә ололар йөрөй, пенсионерҙар, улар бит ҡарай алмайҙар, ултыра алмайҙар, ул әйтеп, больныйҙа ҡарап, мына ауырыуҙа ҡарап инде. Шуға шул ни табыу ҡыйын. Ауырыуҙы, бағырға, теләүселәрҙе табыу ҡыйын. Шуға мин әйтер инем. Ул бер кешенең, бер ғаиләнең генә нейһе түгел бит ул. Ҡыйын хәлеме, проблемаһымы. Ул бөтә, мәҫәлән, республиканың хәле, бәлки бөтә Рәсәйҙең дә ҡыйын хәлелер. Әйтергә теләйем. Мәҙрәсәләргә, исламский университеттарға, пед колледждарға, институттарға, шунда, мына урыс әйткәндә, сиделкалар әҙерләһендәр ине. Мына шуны профессионал кимәлгә күтәрергә инде. Сөнки мына мед колледждарда аҡса түләп бер 3 ай курс массажистка уҡырға мөмкин. Башҡа ерҙәрҙә шулай өҫтәлмә белемдәр алырға мөмкин уҡыу йорт-эсендә. Шунда шул нәмәне күтәрһәләр ине. Сиделкалар кәрәк. Ислам дине сирлегә ярҙам итергә, уның тормошон ҡулыбыҙҙан килгәнсе еңеләйтергә ҡуша. Шуға өҫтәп ауырыуҙың эргәһендә булыу һәм уның рухын, кәйефен күтәреп тороу тейешле. Әбу Хурайра, Аллаһ Тәғәлә унан риза булһын, Пәйғәмбәребеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең ошо турала әйткән һүҙҙәрен еткергән. 5 ғәмәл: сәләмгә яуап биреү, ауырыуҙың янына барып хәлен белешеү, мәйетте һуңғы юлға оҙатыу, саҡырыуҙы ҡабул итеү һәм сөскөргәнгә именлек теләү мосолмандарҙың бер-береһенә ҡарата бурыстары иҫәбенә инә, тине. Мин ул апайға иң беренсе эшкә тип өйҙәренә килеп ингәйнем, ҡурҡа-ҡурҡа килә таң бит ниндәй кеше икән тип. Килеп ингәйнем, шундай нәмәгә тап килдем инде. Апай ултыра креслола, матур ғына, тәрбиәле генә апай, сәстәре ҡабарып торған, сәстәре буялған, матур ғына, үҙен тәрбиәләгән, матур ҡатын, һылыу ғына ҡатын инде. Матур ғына бер егет аяғын йыуып ултыра. Ә ул уның өлкән улы икән. Улы эшләй мировой судья булып. Мына шул әсәһенән сауап алам тип, әсәһенең күңелен күрәм тип, фатиха алам тип, килеп күпмелер ваҡытта әсәһен тәрбиәләп китә икән. Матур ғына итеп аяҡтарын йыуҙы. Шаңҡана ярҙам итәм тигән, яҡ үҙем эшләйем тип, 2 сиделка ҡарап торабыҙ. Беребеҙ эшен сменаһын дәүәт итә инде. Мин ҡабул итергә барғанмын. Ул берҙә һеҙгә аҡса түләйбеҙ, һеҙ эштәгеҙ тимәй. Әсәһенең матур итеп аяҡтарын йыуҙы, тырнаҡтарын ҡырҡты, апаҡ ҡына таҫтамаларға аяҡтарын һөрттө. Шунан әсәһе ҡыуанып ултыра бит инде. Шунан хәҙер был егет башын йыуырға булды. Матур итеп инде шундай аккуратно итеп, урысса әйткәндә инде ипле генә итеп, әсәһенең башын йыуҙы.
Шундай мана тәрбияләп, матур итеп, шамбергәләп ултырып, куанышып, сәйсеп, ул безгә нәмә күрһәтте. Мастер-класс. Шуңа шун бетәбезләр шундай улдар насип итәйне Алла Тәгаләм тием. Мәрхәмәтле йөрәк башкаларның яхшылыгына һидекер шул. Ике өләсәһе ике картатаһының һөюенә наҙланып, өлкәндәргә сикһеҙ хөрмәт хаким иткән мөхиттә ипле матур тәрбиә алып үҫкәнгә күрә, Мәрйәмгә ауырыуҙы өлкән кешене бағыу бер ни тормай. Ярҙамға мохтаждар хаҡында хәстәрлек күреү уның өсөн тын алыу һымаҡ, тәбиғи, еңел. Һәр бер әҙәм тәнәй сағынан шундай камил өлгө алып үҫһә, йәмғиәтебеҙ сәскә атып, һис шикһеҙ данлы кешеләрҙең һаны артҡандан артыр ғына ине. 6 балабыҙ үҙебеҙҙең балалар, 3 ине. Өлкән һәр 2 ҡыҙым, берәүһе тормошта, бер ҡыҙым мед колледж үтеп эшләп йөрөй ошонда Уфала, 3-сегә малайыбыҙ да студент инде Сибайҙа уҡый. Һәм беҙ алдыҡ 3 бала опекаға, тәрбиәгә алдыҡ. 8-нче йыл китте инде. Балаларыбыҙ хәҙер үҫте, ул ҡыҙҙарыбыҙ, береһе 9-да, береһе 8-дә уҡый, береһе 4-тә уҡый. Алғанда улар бәләкәй генәләр ине. Ҡыҙҙарыбыҙҙан уңдыҡ, шәптәр, ҡыҙҙар шәп, молодец. Алар бөт пис эштәштеләр. Изгелек эшләгән һайын ул арталыр инде бит тормошта. Шулайҙыр тип уйлайым. Алла Тәғәләгә шөкөр иткән һайын, Алла Тәғәлә шөкөр иткән һайын, ул һиңә бәрәкәт бирә, бәрәкәт. Алла Тәғәлә бәрәкәт. Намаҙ бәрәкәт, зикр бәрәкәт, аят әйт бәрәкәт, бөтә нәмә бәрәкәт. Ҡеүәтле имандың күрһәткесе үҙеңдән әүәл башҡаны ихлас ҡайғыртыу. Мәрйәм Байраҡаева кеүек тап шундай хәстәрлекле, йомшаҡ йөрәклеләр яҡшылыҡты ишәйтә, именлеккә юл яра, ғәзиз илебеҙҙең ҡотон һаҡлай. Һис шикһеҙ шулай.